Ministru Petróleu i Minerais husu ba estudante husi Sentru Nasionál de Empregu Formasaun Profisionál Tibar atu uza oportunidade didi'ak, eleva koñesimentu no kualidade, atu utiliza dezenvolve rai Timor. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Petróleu i Minerais, José Gonçalves, bainhira hato'o nia diskursu iha ámbitu serimónia lansamentu ba Electrical Instrument Vocational Training Program iha Sentru Nasionál de Empregu Formasaun Profisionál Tibar, Likisá. Primeiru, ba ita-boot estudante sira. Ita-boot sira tenke uza oportunidade ida-ne'e didi'ak para atu mellora ita-boot sira-nia koñesimentu, kompeténsia, kualidade para bele kontribui ba dezenvolvimentu ita-nia. Ba ita-nia treinadór sira, ita espera katak sira fó sira-nia hanoin tomak, halo esforsu tomak atu treina ita-boot sira, la'ós de'it para to'o fulan lima ikus ita-boot sira hetan sertifikadu. Mas atu treina ho vizaun ida katak sira sei prepara ita-boot sira atu kontribui la'ós de'it ba ita-boot sira-nia an, maibé ba ita-boot sira-nia família, ba ita-nia rai. I depois ba ita-nia joint venture sira, husu ba sira atu kontinua halo esforsu tomak, ho korajen boot, ho boa fé, atu fó oportunidade ne'ebé justu, oportunidade ne'ebé reál ba pesoa sira ne'ebé iha kompeténsia iha sira-nia área para atu bele kontribui ba dezenvolvimentu setór ida-ne'e. Iha serimónia lansamentu ne'e hetan partisipasaun másimu husi reprezentante SEFOPE, Ministru Petróleu i Minerais, estudante husi Sentru Nasionál de Empregu Formasaun Profisionál no konvidadu sira. Reportajen Celeste de Jesus, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.